thlir tu te chi bei vek ule ka video te tir atanga top thlenga min lo thli sak turin ka ngen masa chewa like comment le share min lo me saka tin min lo subscribe sak turin ka ngen bok cheu ani Pro Volleyball League sang ni som ni panga kan nei chho zela chanchin ngai nom tak tak kan soi chho chan don ani kum sang ni som ni pali icon star Taitea le moi te po an ronin lanin an mel kan mu arin oma eng po ni sela chanchin lom om ngai thama sapot te ang volleyball player ni bok SI silal ruati achebon All India Police Meet sang ni som ni panga Kerala ana izo taka Mizoram Iowa chuak SI silal ruati chuan table tenisa medal lak thei zong ala fai deuh veka apum puya medal number .2 ni in runners up cup adong bok a medal lakte women's team bronze women's double gold women's single open gold women's single 40 plus gold le mixed double te bronze alani SIC lalram ruat hi Vaivakon police station a post lai mek ani a tin kan thria thei dan tu chuan Mizoram Pro Volleyball League kan nei a commentator zeile omoi thiam tak mai Mistenowi chong thu unaw nu ani poni sela volleyball player hlun ani a volleyball ba ka table tennis thenga hetiang ang din mun a chang thei hi ro puin kalom pui a posa kan rontel masapot ani MVA lama chanchin tharalom om tak mai kan don in ngai thachon zom teang April ni som panga sang ni som ni panga khan MVA roi tu te chuan Chief Minister Pural du oma a office a mu in an har sat na sang te anena an thena eizola volleyball in indoor stadium than pa ala nei lo wanga har sat na an to tele mason na dal tu ani thu an rila Chief Minister hian volleyball indoor stadium sak angai poimo thu lo hrilin indoor stadium atana estimate siama sarkar thelu turin arona fan om theidan ngai tu puya volleyball indoor stadium sak ani ngei theina na chanlak puya tum thu lo hrilani MVA roi tu te hian Chief Minister hena hian international volleyball coach nei theinan chan puina an ngen ngala July ni som ni pruksang ni som ni panga a Maldives khopuya International Volleyball Federation in coach level 1 course abot sai tura Chief Minister hian mi pakhat kalna sen so tur alo sponsor ngala CM Zara Mizoten International Volleyball coach kan nei nge be sei oma Chief Minister chunga po MVA roi tu te chuan lom thuan soi tak meu ani voin ni som pasari April sang ni som ni panga khan Pro Volleyball League sang ni som ni panga handbook release ani Mizorama Volleyball in elna lianber Pro Volleyball League sang ni som ni panga chu ni som ni pakwa April atanga ni som ni pali mei sang ni som ni panga chungin LPS Arena Falkland nei tura ruam man ni in ni som pasari April sang ni som ni panga hian chumi atana poimo tak pakhat handbook release ani handbook hi tlangwalal sang lian pau tu Taitea yutai kon sang ni som ni pali chuan atlang zara Dr. Lalmal Soma ngaka President MVA chuan thu soibok Dr. Lalmal Soma ngaka President MVA chuan hun masa kan thlirin MVA ruai tu lo ni to ten thei to pan lo chuana ra hi tuna MVA ruai tu ni mek le district club players le volleyball tuimi ten kan chang hi lom om ka ti hle a covid ripui len lai ti lo kha chuan sport discipline chang duang ber kan ni ta hi alom om hle in ka hria hei aina sazoka mason zel hi Mizoram puma kan tum ani pia lama Mizoram chau ni lovin international coach le international player nei bel zel hi kan tum ani a pathianin remati chuan tuna kan nei mek national referee baka international referee po kan la nei ve zel theiang ati Dr. Mala chuan Mizoram Volleyball Association hian kan ruai tu te zara a hun bituk om chuni ma se khotlanga kan tho pui te zara volleyball indoor sakna tur ram thatak mai kan nei theita hi alom om ka ti le a asak chun zom na tur le volleyball chung kwa ten ma kan son zela a hlotlin na kan mu ngei theina atana tong trai na lama pathian aw hnem turin ka som chewa tin kan sarkar ho tu te po kan ruai tu ten thei to pinan dor zela national standard size volleyball indoor stadium tha nei thei nge kan be se ni ati bok tlangwal sang lian pau tu Taitea chuan
volleyball hi ka ngai hlu khop maya ka game ngai nat le khel na sat ber ani bok position sang sang ate lo khel to in volleyball khel tur hian court la jok po ke in kapan ve trau trau thin ani volleyball hi ka tuichil em awangin tv lama po kan thlir na sa a mi wifi pod ru hial te po in national le international match te kalo en ve thina tun hnuwa khelna hun nei tam to lo ma ila ka game ngai hlut ber ala ni reng ani ati Taitea chuan Mizoram volleyball in ma son thei na atan a khel nuam kan ti pia lama poimo ber chu kan hmangai hi atul hle in ka hria a dot le chuan in lung ruala ngai hle boka hruai tu level ani emo player level a po in lung ruala atul hle a chu chuan na satakin ma min son tir ka be sei tlat ani tin pathian mal som tla ka volleyball kan khel atula rui thei thil ne na kan chaw pol chuan ma kan son thei don lova pathian tri chunga he game kan von tlat chuan a hlotlin na hi tun aya na sa hian apungang ti ka ring tlat ani atibok international coach nei thei tura hruai tu te hmalak na tha ka ti hle a atui mi tam zok te po hei aya thu zok ka volleyball lu chil zel turin ka som chiu ni ati he hun hi pu Donald Kholring vice president MVA chuan kai hruain pu Iswanlal ngura treasurer MVA and chairman technical chuan handbook report a pe a pu RK ming thanga joint secretary MVA chuan kal khom te hne na le MSSC hne na lom thu soin hun nu dung zok hi technical committee MVA kai hruain managers meeting nei zui ngal ani bok Pro Volleyball League sang ni som ni panga a Yugang Balian Nikuma chinga veng spikers dana in lana point score thei zet mai Yugang Balian ngei mai kha kumin Pro Volleyball League kan mule dona a khelna tu tlap ero tlap nei tu ten puanzar an la remti loba wangin kan la thup riang Yugang khi November ni som pakhat sang ni pali khan Gujarata piangin tuna hian kum som nia upa ania fit rugle in chi thuma sang ni in a position hi outside hitter ani kum sang ni som ni pathum khan men's under 21 world championship Bahrain a khela India ayo tur thanjinga atela India tana inlan zak to khelo India youth games lama po akum alano pan ang ain a inlan nem zek to boka nikum pro league po semi final thenga Re-Inforce player zinga point score nember ani kha amak vaklo ani ang player tha life nge ya in khel kan mule thei tur hi kan van nei tak zeta India senior team tan po a inlan thuai arin om kumsang ni som ni pathum Pro Volleyball League atanga kan mel hriat anurak rawat po Pro Volleyball League sang ni som ni panga kan mu le ngei arin oma Delhi tlangwal fit ruk le in chinga zeta sang hi club pakhatin an befel to a khelna tur club ero club lamin puanzar an la rem ti lo wangin kan la thup le hri don ani anurak hi Uttarakhand kem lama huna mangmeka a fitness po achat thu kan palai hrila nikum aya thazoka aron le tur thu a soitel bok Pro Volleyball League masaber sang ni som baruka champion Anastasia electric veng po kumina Pro Volleyball League khel turin aron in lan le dona tuna hian senior player lalden sanga hovin training an nei mup to a NIS coach Sarshriat Puya Puma Shriatan a enkol mekani tin Anastasia hian Re-Inforce player an nei nge yarin omboka tin ani baka hian Re-Inforce baka hian ambassador ropui tak mai anon nei don bok ani tun seasona ro rel mek tu le mizo langa khel tur tuichangral volleyball club te Mizorama volleyball in elna sangber Pro Volleyball League sang ni somni panga chu tun thlani somni pakua atangin LPS arena foklena kheltana ni dona mi palama team rukanin eldona pro club te hian andu chuan Re-Inforce player an la thei dona ni champion turarin kai zinga mi tuichangral volleyball club te chuan kumina Re-Inforce player an nei lo mai theya tun thlengin vai biak fel an la nei lowa mizo hlanga an khelani po in champion turin an thatoka tunlaya mizo player thaber ber an kola setter ni se mizorama atha pani si te le madina an kolbok zolnuam product lalram nun fele ero in hliama wangin tun Pro Volleyball League an lan thei don lo tuichangral volleyball club hi Pro League in buat sai nan camp an nei mek to ani Pro Volleyball League sang ni somni panga khel tur si phir volleyball club te po tungkar tho tran ni tang kham practice an jana middle player thangmin la point practice hi azom to nge yarin om si phir hian kho hai superman ma puya ral tele
kon pui player tha Samuela an la lut to a an squad ti chak le zual turin Re-Inforce player vailak an tumbok zuam mai chian ni don haulo ania tin coach ton hriat nga mai dur tlang no te khobel te lo en kol to sar chuang te an a en kol don bok ani tuna hian sar chuang te kai hruaina hnuaia an practice mup to ani vanal chan chana wal buang le a thian te po pro volleyball league sang hi somni panga khel turin in buat sei meka thutak nun pui tu team TNT hian ngak dika ai o tu libero an nei thar dona ampak chu an player nei sa an la ring tok ri ni in alang chuti rualin Re-Inforce player po kan hmu ve thu thei tho bokani TNT hian kan hmu zen lo game an ron sik soi an ron tidang lam mai theia TNT hian setter thar an ron nei dona captain hlun boi sai lo win ron set dona ni TNT setter ma kiman pro volleyball league sang hi somni panga khel thei don lo wangin lal hriat puya teya chia TNT in setter pa nga yan neya an har satna phusuk turin captain boi sai lo chu setera ain let meka a position a ron thak don ani captain all rounder hian mani maya lunglei hmuna khel zo tak MVA kapa po khan a set ve zeu to ni kha TNT hian libero tharan nei don boka nikum lama dur tlang not ta na inlan som te kha an la fel to a tin Re-Inforce player ero lak an tum lo ni in thu don ani kum masalama thiam taka ron commentary te kumina hian commentary box a an ron thule don em hriat ani lova chuti rual chuan in khel en ti hmu nom le zual tu le omoi amin oi tu miss te nawi commentary box a ron thut le nge yarin om bok ani khati zong kha tun tuma kan video te chu ni ta ri phot sela rem chang ma sabera a chun zomna kan siam le thoi don nia